My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Galatia Moto 5 Tsamba 198 chipangano chatsopano ndipo nditsayamba kuwerenga verse 16 kulekeza 25. Mawu otsogolera ntchito zathupi ndi zipatso za mzimu. Galatia chapter 5 verse 16 kulekeza 25. Ntchito zathupi ndi zipatso za mzimu. Koma ndinena muyendeyende ndi mzimu, ndipo musafitse chilakolako cha thupi. Pakuti thupi lilakalaka potsutsana naye mzimu, ndi mzimu potsutsana nalo thupi, pakuti izi sizilingana. Kuti zimene muzifuna musazichite. Ngati mzimu akutsogolerani simuli omvera lamulo. Ndipo ntchito zathupi zionekera ndi zodama, chodetsa, kukhumba zonyasa, kupembedza mafano, nyanga, madano, ndewu, kaduka, zopsa mtima, zotetana, magawano, mipatuko, njiru, kuledzera, mchezo ndi zina zotere. Zimene ndikuchenjeza nazoni, monga ndachita kuti iwo akuchita zotere sadzalowa ufumu wa Mulungu. Koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro, chifatso, chiletso. Pokana zimenezi palibe lamulo. Koma iwo a Khristu Yesu adapachika thupi ndi zokhumba zake ndi zilakolako zake. Ngati tili ndi moyo ndi mzimunso tiyende. Tisakhale odzikuza, outsana, akuchitirana njero. Amen. Tipemphere. Tilemekeze dzina lanu loyera Mulungu, popeza tsiku lilonse mwasankha kutiyankhula, kukonza moyo wathu. Pokonzedwa ife tisanduka wokuyimirani bwino ndi osakuchititsani manyazi, chifukwa cha moyo umene taupeza mwa inu. Lolani pakuyankhula nafe mawu awa, chikhulupiriro chathu ndi machitidwe athu zifanane ndi kulakalaka kwanu Mulungu. Khalani ndi aliyense wa ife kuti tione chisomo cha kuzindikira mawu anu mu dzina la Yesu. Amen. Pakutha kwake kwa masiku 40 Ambuye Yesu alikukwera kumwamba nawawuza ophunzira wake, musathamange kukalalikira ndi kukagwira ntchito. Dikirani pang'ono kufikira na Mzimu Woyera abwera, kuti Iyeyi akupatseni mphamvu yogwirira ntchito, kuti Iyeyi achite chitsimikizo cha mmene muzionekera. Mungadzayiononge ntchitoyi, mungadzamchititse manyazi Mulungu. Popeza Yesu amatipatsa ife position, kutipatsa malo mmwamba. Pamene munthu alandira Yesu, pamene munthu aenda ndi Yesu, ali ndi malo mmwamba. Our assurance of salvation is found in Jesus. Mwazi wake ndi ifa yake zikwanira
kuti ife tipeze malo mmwamba. Koma Mzimu Woyera atipatsa ife kukhala experience makhalidwe zinthu zoti zizichitika. Mzimu Woyera ationetsera ife mmene tufunika tikhalire. Ali nkuthekera, ali ndi mphamvu yakubweretsa khalidwe ndi machitidwe. The experience zoti zizioneka. Experience ine ndikati experience nkhani ya Mzimu Woyera sindiyankhula malilime. That is another set of experience. Sindiyankhula malilime. Mzimu Woyera the whole Mzimu Woyera eseuja basi adabwera kuti anthu aziyankhula malilime. Anabwera ndi zinthu zikuluzikulu kwambiri. Ndipo Agalatia chapter 5 ali kuyankhula zinthu zikuluzikulu. Ma experience akuluakulu ofunika kwambiri. Ndipo pa verse 22 Bible ikuti koma chipatso cha Mzimu ndicho chikondi. That is number 1. Ndi mawu amene adayankhulanso Paulo kwa Korinto chapter 13 kuti angakhale ndikhoza kuyankhula chiyankhulo cha ngelo ndi chiyankhulo cha wanthu. Angakhale ndikhoza kupereka zinthu zanga kwa osauka ndi kudyetsa onse. Ngakhale kupereka thupi langa litenthe moto. Koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. So experience yoyamba imene Mzimu Woyera apatsa ndikuti wanthu akhoza kukwanitsa kukonda. Popeza kukonda ndi khalidwe la Mulungu. Ndipo munthu sabadwa wokonda. Ndipo Mzimu Woyera achititsa kuti munthu ayambe kukonda. Ndifake Yesu adati ndipita kumwamba. Dikirani kubwera kwa Mzimu Woyera. Amene akadzafika adzayika mwa inu chipatso. Chifukwa ngakhale mpingo umene udzakhala pa tsiku la Pentecost, poyambika kwa mpingo udzasowa chikondi kuti chiumange pamodzi. Ndipo ngati si chikondi chimene chidzapanga mpingowo lidzangokhala phanga la chifwamba. Anthu osonkhana pamodzi aliyense nkukhala chete ngati wolungama akangotuluka aliyense kudya mzake ndi message, aliyense kunyoza mzake, aliyense kunena zauyu, akakumana basi aliyense chete ngati nazikambi, ngati birimankhwe, ngati fulu kamba akakhala pa chigulu amakhala okhomata wachete. Khosi kudubula bwinobwino chigoba chija palibe iyo sayire. Mukangochoka amayenda amene ujumathamanga uchoka mchigana pa mujuma vino mate. Mukangofika apo basi kupanga yonje. Akadzabwera Mzimu Woyera azidzakonza zinthu. Mudzayamba kuchita experience love, chikondi. Ndipo izi sizangochitika kuti munthu asankha kuti ayirani. Kapena kuti anakaphunzira ku sukulu ayi. Kuti what is love? Ndi zinthu zimene anthu ambiri adaziyankhula koma sazichita. Chifukwa ochititsa kukonda ndi Mzimu Woyera. Anthu amaziyankhula izi, anthu amaziphunzitsa izi, anthu amazifotokoza izi, zoti iwo sachita. Ndipo sangathe kukonda. Popeza kukonda ndi khalidwe la Mulungu. Ndipo mpaka na Mzimu Woyera akadzabwera, Yesu akuti ndili kukwera mmwamba. Ndipo Galatia chapter 5 alikuulula za experience zikulu zimene Mzimu Woyera adzakhala mwa ife. Ndiye akuti koma chipatso cha Mzimu number 1 ndicho chikondi. Ndipo paliponse pamene pali mphamvu ya kukonda dziwani pamene mukhoza kuchita proof kuti pakupezeka Nkhosweyo Mzimu. Osati pamene pakuyankhulidwa malilime ndi kuti pakupezeka Nkhosweyo Mzimu. Chifukwa anthu akhoza kuyankhula malilime opanda kukonda. Opanda kukonda kulikonse. Akhoza kuyankhula ife amadziwa kayankhulidwe kake basi. Anthu oyipa ndi onyoza, ozunza, amakani aukali ndi aumbombo koma oyankhula malilime. Zotheka ko basi. Koma chikondi nchovuta kuchichita kwake. Ndipo Satana sangachikwanitse chikondi. Paulo adanena kuti inu
kodi mumanjenjemera kuti kuli mulungu mpaka na you tremble and you vibrate akuti olo dziwanda zimanjenjemeranso autero ku buku la Yakobo dziwanda ka zimanjenjemeranso ka koma chimene Satana sangachite sangakwanitse kukonda iye sangakwanitse kuchita ntchito imeneyi chifukwa ndi ntchito ya mulungu imene Satana sangagwira. Ifakenso Paulo akuti akakhala malilime adzaleka nthawi yake, mphatso za uzimu zidzaleka, kulalikira kudzatha, zilipo zimene anthu amachita zidzaleka, koma chikondi chidzayima nthawi iliyonse popeza chikondi ndi dzina la mulungu. Ndifake chikondi nchovuta ukhalamo. Munthu akhoza kuchiyankhula chikondi nkuchifotokozera mpaka na kuchiyikira chikongwani, mpaka na uchimatira pa galimoto, mpaka nukayike nyumba mwake, chimene sangathe kuchichita chifukwa iyi ndi ntchito ya mzimu. Ndipo iwo amene mzimu wa mulungu adagwira mtima wawo akonda nthawi zonse. Amen. Pamene Yesu adatipatsa moyo wake, Yohane chapter 3 verse 16, wonse amene anamukhulupirira iye mulungu anatumiza mwana wake obadwa yekha kuti wonse okhulupirira asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. We have a position. Ndifake timatchulidwa kuti mkhristu ndipo kumwamba ndiye mphotho yathu. Pokala ndi position tsopano, the Holy Spirit gives us experience. Ndinu mkhristu kumwamba mudzapita khalidwe ndiri, mzimu woyera achititsa inu kukonda. Number 1. So ndifakenso amati mudzakhala mpingo bwanji popanda element ya kukonda. Ndikupita mmwamba mzimu woyera abwere kuti adzalonge mwa inu mphamvu yakuti mukhoza kukwanitsa kuchita chinthu chimene mmachifuna. Apa chitulemba Paulo akuti koma ndinena muyendeyende ndi mzimu ndipo musafitse chilakolako chathu, pakuti thupi lilakalaka potsutsana naye mzimu ndi mzimu potsutsana nalo thupi, pakuti izi sizilingana kuti zimene muzifuna musazichita. Zimene muzifuna musazichita. Ngati mzimu akutsogolerani simuli omvera lamulo, ndipo ntchito za thupi zionekera ndipo azitchula. Kwa verse 22 akuti koma chipatso cha mzimu ndicho chikondi. Number 1. Bwereze simungayesetse kuti muyambe kukonda. Ndi zochita za mzimu mwa munthu. Simungakwanitse mukhoza kumkonda zaka ziwiri akadzatsutsana ndi fundo zanu mwadana naye amene. Koma mzimu akakutsogolerani mudzakonda nthawi zonse. Amen. Mzimu akutsogolera mudzakonda. Inu maona anthu akukondana miyezi 6, mwezi wa 7 unkudana kwachititsa mantha. Fasunga kwanitse kuchita maintain kukonda ngati mzimu wa mulungu samtsogolera munthu. Ndifake chisomo chitigwere kuti khoso kuyandikana ndi anthu amene mzimu wa mulungu adagwira mtima wawo adzakonda nthawi iliyonse. Ndifake chisomo chitigwere kuti mabanjamu tikhoso mamanga maukwati awa anthu amene mzimu wa mulungu adawagwera chifukwa adzakonda nthawi yonse. Chifukwa kukonda simunga kuchite maintain chifukwa choyesetsa, kapena chifukwa kuti wina adakuphunzitsani kuti kukonda nchani. Love is not a topic. Love is experience. It is what the Holy Spirit do in the life of a person. Chimene mzimu woyera amachita mamuntu. The doings of the Holy Spirit. Zochita za mzimu moyo mwathu ndiye chikondi. Ndifake pa tsiku la Pentecost mzimu woyera adafika kumpingo
ndipo zinthu zidasintha. Mudzaona amene mpingo wayamba ukukhalira pamene kutsogoloku mawu awayamba kuzama, mudzaona kuti okay, ndicho chipatso cha mzimu chili kuonekera tsopano. Ndipo pamene tikuyankhula musayiwale kuti Mzimu Woyera adabwera kale zaka 2000 zapitazi, surabwera mwezi uno. Ndipo ngati sichionekera kwa ife chikondi, ndi chizindikiro cha zinthu zimene zifunika zikonzedwe. Mzimu wa Mulungu akukwe pakati pathu, tiyamba kukonda. Ndipo inu amene mukonda, dziwani kuti ndicho chizindikiro cha mzimu, pakuti mzimu apatsa kukonda nthawi yonse. Number 2, chipatso cha mzimu ndicho chimwemwe, joy. Chimwemwe chimene sichichokera ku ndalama, chimwemwe chimene sichichokera ku zinthu, ndi chipatso cha mzimu. Onse tusekererana kosekerana mafyendi. Kuona kugwirana dzanja abambo ndi amayi ukuyendera limodzi kunsewu mesa ngati amakondana, ndimo ndi mafyendi. Zalowa. Pakanguti pa 5 ambapo mawavidule ngati kwagwa viphaliwali, ndi urizata. Mpaka nasibambo wene kumesetsa kuti apeze ndalama kuti achite maintain chikondi cha mnyumba mwawo. Chifukwa pakangofika pa 5 azija paoka. Koma pa 31 ndi kuti mama wa maya nyamula kale zovala za bamba ukachapa. Antundu wachikondi ngati chimene chocho suchokera mwa mzimu, ndi za wanthu. Mukumbukira za mnyamata uja olowerera amene makamba nkhani yake sabata yatha, pamene adali ndi chuma abwezi osasowa. Ena ife tili ndi abwezi abodza amene satikonda kuti Mzimu wa Mulungu adawauza kuti azitikonda. Amatikonda chifukwa cha zimene tili nazo, amatikonda chifukwa cha luso limene tili nalo, amatikonda chifukwa afuna atigwiritse ntchito. Ndipo akafuna kugwiritsa ntchito ona ukusekerera, munthu sakusekerera nkomo. Akubwerera pakhomo munthu oti pakhomo pako sabwerapo, wangudzi kuti afuna andigwiritse ntchito. Akathananane basa aliberanenso ntchito amene. Sikukonda kumene anthu amabwera ndi kuti nditsitseka pansi kuti kamwamba katsike. Ndikonzeka pansi kuti kamwamba katsike. Kukonda kwake sikumeneko. Ndipo chimwemwe chimene Mzimu Woyera apatsa sichichokera ku zinthu, ndi chimwemwe chimene nchokhazikika, protected joy. Ndipo anu wake azimenezi ngakhale asowe kanthu amakhala bewowala chifukwa adalandira kuchokera kwa mzimu chowasunga ndi moyo. Sisololoka nkhope chifukwa chakusowa, sapindika chifukwa cha mavuto. Mpaka na wanthu meyitu kwambirana kuti mzathu yaoneka kuti lero pindika mfuseni kuti audutse mujani. Ndi anthu aja amene kukondwa kwawo kuchokera mwa mzimu. Ndi mmene yowalire Mulungu adawawombola, Ambuye Yesu adawawombola ndi mwazi wake. Kuti akufotokozereni zimene adutsa amwinu simungamvetse, mudzudzumuka. Koma mumaoneka owalatu kuti ndi zimene mzimu adachita ndi moyo wanga. Zonse zili bwino ndine. Awa ndi anthu aja amene kuwapesa pa bedi la chipatala ndi owalabe, koma akudwala. Ndi aja amene amalimbikitsa odzawazonda na anena kuti Yesu ndi wabwino. Popeza ali ndi joy, chimwemwe chimene nchotetezedwa kwambiri, amapatsa zimenezi ndi mzimu, sizipatsa ndi ndalama. Tindi anthu amene mkhosa kwadzo kuti alibe ndalama, ndipo mkhosa kwatulukiranso kuti amene ayenera kuti ali ndi ndalama, chifukwa masintha, chifukwa chimwemwe chawo ndi choyendera limodzi ndi zinthu. Ndipo nthawi imene alibe zinthu amaoneka kuti alibe, nthawi imene ali nazo amaoneka kuti ali nazo zinthu. Koma mzimu apatsa chimwemwe chokhazikika chimene sichiona zinthu. Ameni.
ndifakenso akuti ndikwera mmwamba kuti pomwepo adze mzimu mukhale mchipinda ku Yerusalemu inu kudikira kudza kwa mzimu amene adze kuvekani experience khalidwe machitidwe kuthekera kwa zinthu zimene simungathe kuzipeza ku sukulu. Ayi, munthu sungaphunzire kuti how can you maintain yourself to be joyous. Ayi, siziphunzitsidwa ku sukulu. Ndipo chimwemwe ichi sichimagulidwa ndi zinthu kapena ndalama kapena maphunziro. Apatsa mzimu. Amen. Apatsa mzimu. Chimwemwe apatsa mzimu. Ndipo mutayamba kupemphera kuti Ambuye mundipatse joy, mundipatse chimwemwe, amachita Mulungu zimenezi. Amachita Mulungu zimenezi. Kumamva moyo wako kuti uli ndi chiyembekezo, kumaona tsogolo koma palibe zinthu lero, kumaonabe kuti moyo wanga uli bwino, kumaona kuti I'm safe, kumaona kuti zinthu zanga zili bwino. Chimene chimachitika nchakuti Mulungu amayika pa ife dalitso la kuchotsa mdima umene uli kutsogolo, na amationetsera kuwala, na amationetsera tsogolo, na amatiuza kuti zako zili bwino. Iyi ndi joy, chimwemwe chimene chimachokera kwa Mulungu. Awa ndi anthu amene ngakhale adutse mu zinthu zowachititsa mantha, manthawa sawachotsera chimwemwe chawo, chifukwa Mulungu adawachititsa kukhala wokondwa. Ndi anthu amwini wake amene Mulungu adawapatula kukukondwera ngakhale nthawi yakusowa. Ndi anthu aja amene angakhale nthawi ya kuchititsidwa manyazi amayimbabe nyimbo zachigonjetso, amayimbabe nyimbo zachimwemwe. Anthu ngati Paulo ndi Sila akukhala mmatangadza koma omayimba nyimbo zachimwemwe, kumayimba nyimbo za matamando, kukondwera. Tili ndi anthu amene sangayimbe nyimbo yachimwemwe nthawi yakusauka. Ayi, ndiye kumalayi kuno kuli kusauka kuja kuti simungamvetse. Ayi, kungogwedwa munthu ali ndi miyezi iwiri osadzaonekanso pa chalichi, completely down, completely stressed, torn apart, kuyesera kuti can you recover. Ala sindikumvetsa. Depression kumupha munthu mpaka nakutha chifukwa alibe chomusunga. Mulungu adayika ichi cha mzimuchi kuti chizisunga wanthu nthawi imene ali kudutsa m'mavuto, nthawi imene ali kudutsa mu mdima, nthawi imene ali down. Osati kuti mavuto njabwino, ayi, osati kuti mavuto njophweka, ayi, ayi, koma Mulungu anayika mwa mzimu kubwera kwa ife experience yosiyana ndi anthu osakhulupirira. Anachita zimenezi pakufuna kwake kuti ife tisamafanane nawo anthu amene alibe chikhulupiriro, kuwayikira chimwemwe nthawi imene anthu akhoza kuonetsera grief. Musayiwale grief pa nkhope pa munthu imaululanso kusapezeka kwa Mulungu. Ifake Mulungu adayika chimwemwe mwa mzimu kuti munthu nthawi iliyonse aziulula kupezeka kumene Mulungu ali mmoyo wa munthu. Mukawerenge nkhani ya Yobu, nthawi ya kusauka kwake, Yobu tusadasauka ngati mmene anthu amamuonera. Anthu amamuona kuti watha, alibenso ntchito, alumvetse chisoni, ngolilitsa, osaoneka bwino, koma kudzala kwa nkuja Yobu, kunkuja makanda zilonda kuja. Ankanena kuti palibe chifukwa choti ndilumire mnofu wanga, chondifikira chinditani chindifikire, pakuti Yehova ali Mulungu. Ndipo nthawi ina mpaka adanena Yobu akuti kodi Mulungu savomera choyipa angakhale chabwino kwa munthu wolungama? Mundileke ndikhale ngati mmene ndililemu. Pamene Shadraka, Meshaki ndi Abednego ankakaponyedwa mng'anjo ya moto, mukawerenga context jime kuwerenga bwinobwino mamene aje ndikuatsata anthu aja ngati Mulungu aona. They were so joyous chifukwa mzimu woyera amapatsa chimwemwe chimene sichichotsedwa ndi condition. Kuchotsedwa ndi kuti popese kulibe ndiwo zabwino, kumachitudziwika kuti uyu kunyumba kwake kulibe nyama. Ayi, tili ndi anthu oti simungatulukire kuti akachoka pano sakadya, chifukwa Mulungu adachita pa iwo zinthu zimene chakudya sichingathe kuwasintha. Ameni. Moyo osasinthidwa.
tsiku lina adandichotsa ntchito chifukwa ndidakana kugwira ntchito kukaseva mowa ku section ya bala ku kampani ina mulilongwe mono. Ndidatulutsidwa 3 koloko madzulo. Ndidayamba kuyenda wapansi kuchokera ku area 4 kufika pa leba kumapita kwa chisapo bwapasi koma ngati ndagwera ndege, because I had joy. Ndidali beso nkhawa iliyonse, nali munthu wosamvetsa chisoni, woyenda wapasi koma okhala nacho chimwemwe. Amen. Timaona anthu ali mmagalimoto koma mnomo ngonguteri, ko munthu ayendetsa galimoto koma mnomo osololoka chifukwa alibe mtendere ngakhala ali mgalimoto. Chifukwa galimoto sipatsa munthu joy mpang'onong'ono pomwe. Ndipo tidaona wanthu ali kudzipha koma okhala nazo ndalama zambirimbiri ku bank, ndikutenga futi yogula okha chifukwa ali ndalama zogulira futi nudziphaso okha chifukwa alibe chimwemwe. Popeza chimwemwe apatsa ndi mzimu. Amen. Sisichokera ku zinthu. Nifaka anthu amene adayika moyo wawo ku zinthu adzakhala pa mavuto chifukwa adzakhala opanda chimwemwe, pomaganiza kuti zinthu zindipatsa kudala, zinthu zindipatsa chimwemwe. Zinthu sisipatsa munthu kudala, zinthu sisipatsa munthu chimwemwe. Ndipo ine chimwemwe changa sichingatayike chifukwa cha zinthu, sichingatayike chifukwa cha sama certificate, sichingatayike chifukwa cha position. Chimwemwe changa sichingatayike chifukwa cha udindo. Chimwemwe changa sichingatayike chifukwa cha magalimoto. Chimwemwe changa sichingatayike mpang'onong'ono pomwe. Ndipo osalola kuti chimwemwe chanu chitayike chifukwa cha zinthu. Popeza chimwemwe apatsa ndi Mulungu, sapatsa ndi munthu. Wiki yonse imene ndakhala nditumikira yathayi kufikira na dzulo, ankolo wanga ali pa oxygen. The only uncle that I have ali pa oxygen ku Dayang, ni kuti madokotala 6 tsiku lilonse kuzungulira bedi kuona kuti munthu sachita improve. Hayo seje ndakhala ndoyimirira pano amadzonda akula mpingo okhawa ndatsogola chigwirizano ntawiri atatu basi kuti ndodutsa mmenemo. Ndipo izo sisingakwanitse kundichotsera chimwemwe chimene Mulungu adandiveka nacho. Popeza chimwemwe sichidutsa sichikuchotsera zimene mavuto, sachotse chimwemwe chimene mzimu apatsa ndi zinthu zimene mzimu achita. Pamene ndikaputsa msonkhano wa mayi kumbuka, second born wanga awuyenda pa ambulance chipatala, kuchoka chipatala china kupita chipatala china. Koma sikuti anthu adaona kuti munthu uyu aoneka ngati wa ambulance. Ayi, sindimaoneka wa ambulance. Ndipo ulendo wina ndinkaphunzitsa muno achemwalanga alutsirizika ku Salima District Hospital. Ine pano ndikuyimirira kuchoka pano kupita makatsazikana ndi achemwalanga ali kutsirizika. Tili ndi anthu amene shuga kwangu sowa shuga mmalawi muno ngati kulosowa pakhomo popoka. Shuga saluoneka, shuga saluoneka, shuga saluoneka mpaka na nkhope yupindika ngati pekerera shuga. Ndiye muzadandaula zinthu zingati popeza moyo uno ulinza mbirimbiri zimene zimasowa on daily basis. Mudzafaka ngati lero kufa, mawa kufa, nkuja kufa, ntondo kufa. Pomatesa ka 45 wafa munthu madandaulo kuyipiratu kalambiratu kadali mwana chifukwa yokhalira udandaula nthawi iliyonse. Tsiku lina adandiuza nditachita apply college ina kumbuyoko, ndikaifuna kwambiri koyambirira college imene adandiuza mwalakwa interview, mwalakwa application, ma interview aja mwalakwa. Pankanduzi zimene ndipita kolalikira ata kapena kwangu dzudzumuka ta kapena kwangu kani kulalikira ati I'm down, endala kwa interview I'm down ata ampang'onong'ono pomwe. Apa pokha ndiye ndidachita chitsimikizo kuti Ambuye chimwemwe chimene
mupatsa munthu ncho chitu mamatira ncho chitu mamatiza sizoti munthu akoze usankha kuti asakhale ndi chimwemwe chifukwa choti aludutsa mozakuti ata mpang'onong'ono pomwe irato kuti ala kwa interview ata inolo ndichotsa ntchito opanda lopankhope pusinda ta ndidzaimbabe nyimbo yachigonjetso ndipo chimwemwe changa sichidzatha mluzu wa chigonjetso ndidzakhala ndili kuimbabe ndipo ipadza susumira kuti maganiza ngati amchita izimu akhala down azioneka ngati chikuni choti amatawa aze ndi owazayo amudzudzumutsa wachireka sada chiwaze chikunicho hayi chifukwa zimene mzimu achitira wanthu tifakeni mulungu akuchitirani zokoma nakuchitirani chifundo nayika pa inu zinthu zatsopano. John Hus nthawi imene amamponya amamanga zingwe ndikumangirira mmwamba ndikuyika nkhuni pasi nanena John Hus nena kuti Yesu waleka kukhala Ambuye nanena ayi sindingathe kuleka kunena mawu amenewo nena kuti zimene udalemba nzabodza zoona nzathuza alayi sindingachiteso zimenezo ali tsono kufa ala zikhoza kuchitika zimenezo amamtentha koma wachimwemwe chifukwa sichichotsedwa chimwemwe ndi zowawa. Amen. Kumvetsa chisoni kwathu nthawi imene tikudutsa mu zinthu zowawa kusamafanane ndi anthu osapemphera kusamafanane kwangu uchona atu galimoto koma khosi sololoka hayi galimoto yanga achona basi kodi bwanji moneka ngati khosi la sololoka ngati mbalame ngati kamera mwatani hayi galimoto yanga achona kuti muli galimoto ndinunokha dziko lonse lino magalimoto semaona amachona amaatiko samachona wa miseomo mwatani komati isangusowa ndalama kwanguso 1000 kwacha kusowa nyumba koma kuzuma mutu woima mwati chane mpaka na kuimitsa mutu kuima basi mutu woima ari ndalama so ndimene asoyena ndamanga mutu woima mpaka na 2 weeks osoneka pa zinthu zabwino kufusa banja kuti mutu daima atiwo banja kuti 5000 kwachida so nyumba mwawo akuti sakumvetsa mutu daima ine mata anga khalu jotsedwa pa ukwati chimwemwe chosatha. Amen. Paulo akuti chidzatilekanitse nchiyani ndi chikondi chimene mulungu ali nacho ndi njala ife chiyani mavuto yanji nenani tchulani oatako chibodzi chotilekanitsa ife ndi chikondi cha mulungu. Ndili kumpingo kwina galimoto yanga dayamba kuyaka usiku ine nkuiona pa window kuti galimoto ikuyaka ndi imayenda nkuyetsa magetsi yoka nkumaliza honi awachimani kuthawira ku polisi manse nali close to the police kuthawira ku polisi opolisi nkuneti ingokhalani pomwepa ifeso sitingapite kumeneko sinchito yathu timagwira ntchito ina according to the disciplines of that area. Galimoto nkumaiona ina ikubwera kufupi ndi kuchipinda kwanga ikuchoka huko yuyenda pick up ya diesel yoti ndaimitsa dzulo yamba kupsa moto matsotsokera material yayatsa magetsi yuyimba honi alonda nkugoma kuti what is this galu wakuwa ine ndadzuka amaya adadzuka oloka pena kwangu dzudzumuka bwino te utuluka amene amatithandiza amene timakhana utuluka sukaona galimoto yoyenda yokha yatsa magetsi yuliza honi nanga akadatani watchman anenera athawe adalekera pomwepo kuti ntchito sadabwereso mmamaka ala andingadzangoferapo pano mpopsa pano osabweraso. It was a Saturday. Ine basi upita utenga mwala kukaimitsa ukatenga maki utsatsakulo kachotsa batiri kuita na woto ubwera udzaona lashi kali murasitere situdzwa suti feke njani mama isida psereto
basi sande nokakwera pagomo kalalikira osauza munthu koma kulalikira koma Yesu mwana wa Mulungu mpulumutsi wa anthu ochimwa basi famoyo uno pali zambirimbiri zimene tikhoza kudutsamo koma kang'onong'ono pereseko ari ujene sapari na yoga yidendene koma ati inu ujene sapari yanga yoga yidendene ujene sapari yanga yoga yidendene marinkuzeni sapari yanga yoga yidendene ayi msandonu yende ya mbali nayi sapari yanga yoga yidendene kuti mudzazunzika kangati popesa moyo uno uli ndi zinthu tsiku lililonse uli ndi zinthu tsiku lililonse amene ndidamunong'onezako nkhani imene adala aseshanikireki basi palibe adadziwa mu mpingo olo munthu mmodzi ndikamauza kuti ya ndigwire munthu ufiti ngati ndili ndi umboni kuti wakuti anachite jani zikuti zidatani koma ochimana adaleka tsiku lomwelo nchilali ngadzangoferepo pano yenda banji galimoto mpaka nuliza uhoni nkuyatsa magetsi kubwera orala ine ndimazidziwa izi ndachoka kutali ndi ntchitoyi sikuti galimoto imachita kufika apa ikatere galimoto mwayimitsa ya diesel a day before ikozo yaka inde galimoto but 30 minutes mutayimitsa not 24 hours unless otherwise kuona magalimoto ake so matuero sakaso madiesel sakaso mawaya kati mawaya riwiri konguutele basi no any complication but that experience happened ndiye moyo uno koma tumpaka nujomba kunchito au banji mojomba kunchito hayi mbalami inalira pa nyumba panga panadzalira khwezule ine sanama pandu kuganiza kuti nditani kunchito yesi ndingabwera mwali saname mtima ulugunda kuti mukufa nazo kumaziona zoti mtima ugunde mukufa nazo kang'onong'ono mtima ugunda mkangutele pang'ono mutoima kantere pang'ono pano pasundu pese bwino ndiuchita chizungulire timbachita chizungulire tikapanda kudya osati zizo asuchita nazo chizungulire aziti kumachita chizungulire mukapanda kudya ndizomvetsetseka osanguti kang'onong'ono imo panopa ndiuchita chizungulire ali chifode kuti anakumana mwana wa mkazi ali mchibwezi ndi ati saludziwa kuti kodi mwamuna amene ngwa kuti ine ndipanda kumana naye jeni ali ndi nyamata panopa mutu wozungulira kuti muchita misalatu moyo uno uliza joy so sitikhoza kunena zonsezi zalembedwa apa zinzambiri zokhudza moyo wathu koma nkadati tsiku ndi tsiku nchifukwa chani Mulungu mwa Mzimu Woyera ayika mwa ife chimwemwe ayika mwa ife chikondi ayika mwa ife chikondi popeza iye ndi chikondi ndipo chikondi icho mpaka anachidamupa paja mpaka adapereka mwana wake Yesu mpaka na Yesu adafa pa mtanda mukakafunsa nkadwala matenda yanji Yesu kuti afe chikondi mukamtenga Yesu kupita naye kulabu kukamuyesa magazi mumpese matenda ali matenda yanji mukapesa kuti magazi mwake muli chikondi ndipo chimupa mpaka nadakwera nacho pa mtanda matenda achikondi mpaka nakutsamira dzanja Ambuye Yesu chikondi pakuti Mulungu dzina lake ndi chikondi ndifaka ayika mwa ife makhalidwe omwewo chimwemwe chimaulula kupezeka kwa Mulungu nthawi zonse popezeka iye pali joy popezeka iye pali chimwemwe mosawerengera zinthu zimene tili kudutsamo chimene amachita munthu mukadzaona kuti munthu wadzipha amakhala atafa kale chimene chimachitika choyamba mayenera kuti chimwemwe chichotsedwe ndi kuti adalibe kale is not born again. Born again sachita suicide ndipo nchifukwa ife mpingo timati wadzipha maliro amene onse a mpingo ankati na misa akadakhala wa mpingo sakadadzipha chifukwa joy ndi chizindikiro cha munthu amene ali ndi mzimu izi zikuulula kuti adalibe joy chimwemwe chimasunga munthu angakhale nthawi yakusauka iye ndi mavuto anje amene muli kudutsamo amene akhoza kuchita sapasi amene akhoza kudutsa muyeso wa chimwemwe chimene mzimu apatsa khalani wolimbika ndi wodikira pa Ambuye
mukhalebe wokondwera chifukwa Ambuye Yesu adanyamula zonse zokuchititsani kuti kukondwa kuthe, ndipo mwa ife tsopano Iye apatsa chimwemwe kuti pamenepo tikhale ndi moyo. Amen. Ndifuna tingopemphera kanthawi yaka nyengo ino ya Mzimu Woyera, tingopemphera kuti Ambuye mulonge mwa ine chikondi, ndikukhazikitsa kuthekera kwakuti ndikhoza kukonda. Ndimayesa ndekha kukonda kwa miyezi 5 kenaka munthu yondatopa naye. Zaka ziwiri pa banja chaka chachitatuchi sindumuona sobwino maso nkadasintha. Kukonda kuja kuti sitingakwanitse kukuchita maintain mpaka na Mzimu Woyera atatipatsa chinthu ichi. Ndipo tipemphere kuti Ambuye muike pa ine chimwemwe, joy, chimwemwe chimene ena ramaganiza kuti ndikamchita sakuti amene ndimchotsera chimwemwe. Ndipo wena amesetsa ulimbana nanu kuti amene ndithane naye ndione I want to see him or her face down. Ndikupusha nuku dzokupushira ndi mbali kudza kuikirani kanthu mbali naye kuti aone mpaka nanguona nidu mnomo sololoka face down aliyendi mafuna zimenezo. Ifo zimene Satana amafuna. Musamamvomere Satana kuti asitheka onekedwe kwanu zimene wachita. Amen. Musamamvomere Satana. Olo kuchotsani nyumba alendi si zinthu sinkhani imeneyo. Nduchita manyazi nkatundu ifa ndichotse nyumba alendi anthu andiona kuti anthamangitsa katundu ndinaye pansewu ziti zochotsa chimwemwe kuti kuti akuchotsani katundu uchene nyumba alendi muli pansewu. Ndi pamene poyenera kuimba nyimbo zamatamando, kuimba makolasi. Paulo ndi Sila nkaimbira mndende makolasi ukuchotsani nyumba palendi kukhala pansewu ndi katundu nkuimba praise and worship pansewu pomwepo. Amen. Tindi anthu otawasika patient kuchipela kujo kumuona ali mu praise and worship nkhope zowala koma patient wawo ali pakusinyeni. Kukamfikira patient yoneso nkhope yake chiwalire mwa Mulungu. Chifukwa chiyembekezo chathu sichidagone mu zinthu. Chiyembekezo chathu chili mwa Mulungu amene ali mchilichonse chokhudza tsogolo lathu. Amen. Kaguluke na blanta ya madaka kugwira polisi na onso katadara ndesa dadzadza kamdali mgali moto dadani atsika mgali moto akuluakulu nthawi mmene tudikira milandu yoti tagwidwa pano gali moto yaigwira ilibe zoyeneneza pansewu ndi woona ndipo apolisi agwira ntchito yake ntchito imene amenera kugwira. Koma nthawi imeneyi osabetsa si nthawi yakhumakhuma ndiye nthawi yoyenera kuimba ndadathethetsa makolasi mtala wanyamata. Koma kuthethetsa makolasi mtalatu gali moto yaima mbalimu uku ndikuti kula polisi akugwira ntchito yawo nawonso ali uku ali kulemekeza Mulungu chifukwa palibe chotilekanitsa ife ndi chikondi cha Mulungu. Koma mpaka nanachirudzi kuti yo ndi amene zawavuta kusololoka uchirutere chilipo chidavuta chilipo chidakanika. Abambo anga adali ndi alongo wawo ndi atamwalira m'bale wawo wina alongo wawo abambo wanga adavuta kuopsa chemwali yawo. Koma tikufuna kukagwana omwe mzenjera maliromo akatera anthu agwira kukofuna kukagwana mzenjera anthu agwira koma kuvutani kumanda achemwali abambo wanga. Chimene adachita abambo wanga adanguti asiyena chemwaliyo nabambo wanga adali munthu wamphamvu kwambiri adangopita ndikungangogwira mnongo oyo kupita naye nzenje kuti amponye ndi iwowo kuti asavutitse wanthu koma amene adathawira kumene adatumpha kutumpha m'manja mwache mwene koma kuthawira kumodzi ali achimwene wanga chabe ala uziyedetsa wanthu zivutitsa wanthu. Asamatiposa anthu osakhulupirira amene ena iwo alibe Yesu koma amaoneka stable. Opanda Yesu koma ali stable. Umesa ngati zonse zawo zili bwino. Adachotsedwa pa ukwati popanda chifukwa chochotsedwera koma stable. Awukhala ndi amayi awo bwinobwino. With limited life. Very stable. Adala kwa Yesu but very stable. Akudikira Ambuye. Ndipo zimene zisisida wachotsere chimwemwe. Alibe zambiri nyumba mwawo but very stable. Chifukwa chimwemwe chimene Yesu apatsa mwa Mzimu sichilingana ndi matumba 48 achimanga ndi zinthu ziwiri zosiyana zedi. So tipemphere kuti Mulungu atipatse zinthu zake
zinthu zathu zisamachita override zinthu zimene mulungu amapatsa. Tentemerera. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.